love it. I love. We come with a big group from Toronto every year. We're about 20 people from Toronto, Ottawa, Montreal, and we see friends that we see. We made a lot of people, friends from Aruba. So it's really nice coming here, and it's really nice playing and being with friends and locals. We love Aruba. We play, we go to the beach, then we come back and we play. BTA. Everybody, come to Aruba. We love it. Amamos Aruba. Te amo. Sí, es mi primer año, tengo pocos meses practicando y sí, es mi primer año en el torneo. Es bastante, bastante bueno, bastante acogedor y hay buena vibra y buena onda para jugar. Sí, las playas y todo lo demás, pero está bastante lindo, el mar es perfecto y mucha buena vibra para jugar al beach tennis. Bueno, muchachos, los invito a todos a que vengan porque la verdad se la pasa lindo, hay buen ambiente, hay muchos ánimos, hay buen deporte, hay buena vibra, hay buen todo para jugar aquí en Aruba, así que los invito a jugar para el próximo año. I love the energy. The people, the vibe is amazing. Not yet, not really. So we'll see. Oh, actually, you know what? Yesterday we went to a little private island. We saw a few flamingos. That was really fun. Of course, who would not? Thank you. Best year ever so far, un record number, nos tin 1700 participante y nos tin e final aki na e ambiente total na Bushiri. Ayera anochi nos tabata yen yen, anto nos nos a sera e porta, anto hende no por drenta mas, pa seguridad, anto esey ta un luxury problem, anto e ta bay hopi hopi bon. Tambe, ayera nochi, anochi nos ta bibo na ESPN y Disney Plus na Latin America. Anto, awor aki nos ta papiando, esey nan ta graba y nan ta transmiti na Latin America via Disney Plus. Aruba ta bibo na South America awor aki. 42. So ta full mundo, si, nos tin Japan, nos tin Australia, nos tin, pero e mayoria ta di Brasil. Brasil ta e capital di mundo di beach tennis. Anto nos tin hopi participante di Brasil, Venezuela, Chile, Colombia, America, Canada, Europa, Aleman, you name it. E 2026 ta bin mas grandi, mas nos ta hopi orguyoso y eventualmente ta keda crece y nos ta pone Aruba den map di mundo.